Poj niam yuav yuav poj niam los tsis txhob mus yuav cov niag poj laib nyob hauv hab li lawm thiab. Yuav tsum xyuas tus kom tsim nyog yuav mas yuav. Yuav cov ua dog dig no ces niaj hnub no ces zoo li uas twm nkawd xwb ua cas ua neeg lawm. Tsij los haus ib qho tshuaj. Los, haus ib qho tshuaj rau, haus tshuaj rau ib ntsis nkawd tuaj tib tham tau lawm. Kuv nug koj tias koj noj ntau ua cas xwb mas, koj cov ntsis tshuaj no na. Tau peb lub, peb lub ntsis nrog twg lawm koj. Lawv cov hais tau yus li. Nyob ntawd. ເອົາວ່າໄປເອົາໝໍມັນໄປ ເອົາຢາໃຫ້ມັນກິນກ່ອນມັນໄປ. ເອົາກິນຢາຊະ ບໍ່ກິນ. ລອງຊ່ວຍ ຟັງນີ້ກ່ອນ. Los koj tsis paub tias ib pliag no ces nws huam heev tuaj los koj cov tshuaj no nws qhov noj xwb na. Ib chim huam heev tuaj koj cas na, peb tsis nyob tas lawm koj cas na. Koj tsis yuav kuv hais ces cia siab li cov me nyuam li no. Koj tsis yuav kuv hais thiab, twg twg hais koj. Tsuag xom kuv toj daws na. ຂອງມັນ ຢ່າຊະ. ພວກນີ້ນະ ຫຼາຍ ມັນວຽກ ເຊົ້ານີ້ກິນຈະເບື່ອຕາຍ ຕາຍລະ ຕາຍກໍແລ້ວລະ ທີ່ມີອັນດຽວເນາະ. ຜູ້ຍິງນັ້ນກໍເຊົາຫາເງິນຊື່ໆ ບໍ່ກິນຈະເບື່ອ ເຊົາຫາຊື່ໆ. ໄວ້ກໍຢູ່ວ່ານີ້ກໍຊະຕູເຊຍກູນະ ມີໂຕນະ ຊະຕູເຊຍແຕ່ກູແມ່ນປາກ່ອນນະ. ໂອ້ຍ ຢາມັນຢາລະເດຢາ ອັນນີ້ມັນ ຢາຕົວນີ້ ຢາເຄືອຢູ່ປ່ານະ ມັນຄື ມັນຢາ ໂຕອັນມັນເປັນໃບນັ້ນນະ ມັນເປັນໃບແດງໆນັ້ນນະ ຕົວນີ້ນະ ຢູ່ດອກກາງເຂົາກິນນີ້ນະ ເຂົາມັກ ເຂົາໄປເບິ່ງ ເຂົາວ່າ ຕົວນີ້ເຂົາວ່າ ຕອນເຊົ້າລະ ຍອດຕອນນັ້ນນະ ຕອນເຊົ້າລະມັນງໍໄປຍອດຫັ້ນ ສວຍລະມັນຊື້ ຈະຊື້ໄປໄປເຈບອກ ແລ້ວກູມາຕູຕອນທອດອັນນັ້ນດູກ່ອນ ນອກກາເຕີຫິວ ເອ ດາປູນອກກາເຕີຫິວ ຊິກາຕິລະນະຊູ ນະເດ ສະເດກູຕູໃຊ້ຈົງໃຊ້ເປີຍ ກໍຢາກນອກກາເຕີຫິວ.